Bipin Debbarma to tei kubuni dophani borok ya bwle. Na Bipin Debbarma dail chanai, Bipin Debbarma bo Dhiren Debbarma haino muya chanai, gudok chanai, chakhwi chanai. Ang Kokborok satini bobo Kokborok sao, ang Debbarma satini bobo Debbarma sao. Bipin Debbarma bai Dhiren Debbarma kuno parthokyo kwrwi. Parthokyo nitigoto alada wngwi mano, adorshogoto alada wngwi mano, parthokyo samung tangkhe alada wngwi mano. Bo jebabe samung tango, hoito ang sei rokom babe samung tangya. Ang jonogon bai track record si kok sao, bo khai tape record. Track record bai tape record ni difference tongo. Chwng khai samung ni madhyome kok sao, bo hwnkhe tape record hai khai chirok mokorok simi kok sao. Jonogon bini o elaka rogo guri chwng saima kabole, jonogon bono 5 bosor ni je sujog rimani phole bo tamo samung khlaikha. Ar chwng agami dino 5 bosor ya, ang 2 bosor sisano o elakani jonogon rokno. Ar je bo bohiragotoni kok sao ba baireni borok sao, chini Maharaj ni bibijwk khai Chhattisgarh ni bo khai bo ADC ni phaikha sa. Age abono clarification ni tu Dhiren Debbarma. Ang le Debbarma, muya chanai, gudok chanai, chakhwi chanai, Kokborok sanai. Chini Maharaj ni bibijwk khai o jaga East Tripura ni MP wngwi bwchakha. Bo bo jaga ni nini riganai kanai, risa kanai ba. Bo ki muya chanai, gudok chanai, Kokborok sanai de? Abono age clarification rithu. Ar ani parshoboti kendro bwchajak Rajeshwar Debbarma. Takarjala ni phai bo oro phai bwcha phaikha. Borok Khulai Champa oro. Nini Ramchandra Nagar sa bwchakha James Debbarma. Gita Debbarma borok thangwi bwchakha Pekuarjala o. Nini dol ni candidate rok. Nwng je buino bohiragoto sao, nwng niji se o jagani elaka o bohiragoto wngwi borokno bebohar khai tongo. Nwng ni o jagani elakani jonogonno vote ri pass khai rohorwi bo, nwng o elakani nwng to daitto tongmani bwle. Nwng jodi kiriya hwnkha kai nwng altu faltu kok sai kuno lab kwrwi. Nwng kirimani bagwi nini khuktwi ja samani nwng sadi, ang nono bektigoto kuno sanani thangya. Nwng jothesto ekta nwng elected person, nini somajo borom tongo. To kajei nini ujunno bujui nwng kok sadi, obosoi nono lukurok sonman riwano. Nwng jodi o level ongkhok kaham kai, buibo o level ongkhornai, nini bo rokomni jotono saimano, nari nokhotro nwng buino certificate ni ekhan chao, nini bo bo jagani certificate Agartala ni paito bai ang jotono twi bere rimano. To kajei sadhu sabdan, otibokto chure lokhon, nwng jesuk siyal hai khe berai tongdi, siyal ni upore bo kintu singho nahari tongo, naichomwi tongo siyal no, nwng bo jaga thangwi tok romwi tong. To kajei o Agartala ni siyal romwi chana, tok romwi chanani abo bondo khlai di. Singho je dino thabari wngkha kai nwng elaka tonglak tei nogo ma habwi thangan khuruk jai kai. To kajei abo unnecessary kokno sawi bo je saman sato bini bwkhao bo je kirijagwi tongmani abo bo khub prokash khlai tongo. Gaham kok borok mani se bwkhao dukho tokha kai kirimung tokha kai koto kisu kok sao. To o jagani elakani jonogon bichar khainai ang muya chanai gudok chanai je borokni bagwi kam khlaino. Na sara bosor je borok tas thwngya chak, mai se chaya, tas thwngya chak, nogo se kiphila, bono ne bui juar thwngnai ne bui vote rinai, jonogon bichar khlainai. Nwng jorok jodi no lukurokni bagwi 5 bosor samung khlai khe, tamo na kirijak ba? Jonogon se nono vote rinai bwle, to kajei nwng kono kisu khlaimani kwrwi 5 bosoro, omono proman, nwng tabuk borokno bektigoto akromon khlainai, nini bongso porompora bo jagani, bo background ni gaham kai se mano, nini bwta theke, nini buphayung theke, bo jagani certificate nakhai rimano ang, rinai. To kajei bini no bo je babe khlainani khlai to election nitigoto lorai, o jaga development lorai si. O jaga ang Bipin Debbarma kuno ya, o jaga Dhiren Debbarma kuno ya. Nwng jonogonni bagwi samung khlai khe khlai di, jonogon si nono vote rinai. O jagani, o elakani jonogon borok si thik khainai bwle ang Bipin Debbarma kuno ya. Nwng Dhiren Debbarma bo kuno ya. To jonogon nono jodi vote ri hamjak khe nwng vote manai. Ang jonogonni bagwi jodi samung khlai manan to hakai jonogon ano obosoi vote rinai. To o jaga nitigoto lorai, nitigoto ni kok sari. Nwng agami 5 bosoro tamo kam khlainai ba thangnai 5 bosor nwng tamo kam khlaikha, abono se jonogon report ridi. Nwng tamo kam khlaikha o Demsora Kochusora ni bagwi protekta elaka nini pasta Bidhan Sabha tongo, pasta Bidhan Sabha o nwng koita lama rimakha, koita twi rimakha, koita nwng nok rimakha, koita no sastho poriseba ni bagwi nwng facility rimakha, abono se borokni jaga track record tisari, track record. Track record bai tape record ni onek parthokyo tongo. To kajei tape record ta rwngya kwrwi track record khlai di. Abono ani kok tongnai.